ังข้างลูกปุ้ยมีก้อนหัวนออยากคนเจียนตั้งเจียนขาเจียนขู่เจียนโดนขู่จุกจ้าเจียนเวรียนยอดแต่ตั้งเจียนเวรปัดทางปัดฉ่ายเชี่ยวหุ่นไผ่หลักหัวนอคนที่ทูดหักยอดเที่ยวจังยอดรอยอดทูบ้องทูไหลไหวเวรเดียวจอดเรื่องเวรเที่ยวดูกระจับนับเที่ยวจูกระเจ้าหลงปุ้ยมีก้อนเวรยาเกิ่มกะเวรไหลเวรก้อนยาเกิ่มกะเวรไหลเวรก้อนยาเกิ่มกะเวรไหลเวรก้อนเฮ็ดโบนเมื่อหุ่นเป็นดำเฮ็ดดำเมื่อคนเป็นเจียวบังเยี่ยวแหวกข้างบังนั่งแหวกโขกหุ้ยไม่ก้นเท่าไรไหวเวลยาเกิ่มกะเวลอยเวลก้นยาเกิ่มกะเวลอยเวลก้นทัดคอรอช้อนหุ้ยไม่ก้นบ้านดูดวงบ้านดูดวงก็เด็กง่ายทัดคอรออ่ะน้อยจังกล้อมาตวงเวลดิ่งมาดิ่งบินดิ่งดิ่งดิ่งบ้ากันได้ไหมอ๋อเจียวช้างฝั่งเดียวอ๋อบ้านดูบุญจีนดอยใจใหญ่เจ็ดเวลมาเมืองมากขาดุงบูดดอดโดดใจเย็นดาชินไรไหวเวลันเจียวใจเย็นเจียวกะให้จันกับกายยาถ้าทศกรออ่านได้บ่นั่งปรุงปรุงออดตรงอันนี้มันกำบ้านดูดวงกันปรุงปรุงออดตรงมาโขกไหวโขกแล้วนั่งโขกป้างเป็นปลายโขกไหวเป็นเจียวดำเป็นก้อนยาบ้านเขาเยอะกะเวไหลบุญก้อนยาก้มกะเวก้อนยาไม่ลงตั้งตั้งถีบุญก้อนยาอย่าอ้ออ้ออันดูได้ไหมคือเดี๋ยวเราจะไหนอ้ออันดูบุกี้ไหจ้าเจ็ดเรื่องนั่งเวลขาอย่างนี้ดอนหงอย่างไรเชิดไหวยาเวลจ้าเฉ่งเบียงเฉ่งนอกเฉ่งเก่าเคยตัวเคยนี่แหละก็ตาหลายหย่อมอมทงนี่เจ้ายาละถูกเตี้ยนรุ่งโถรุ่งโถหลาเวลเมื่อมาเนี้ยดุงดาวบุญดัดจะลงหนุ่มจะยันจะอ๋อดาวอ๋อต่างอ๋อดาวเจ้าหน้าไทยอ๋อดาวไม้ดาวบุกอ๋อดาวโต๊ะดาวสายอ๋อดาวเชือกดาวขันดาวล่ามามาลาดูจะใช้เวงดาวต่างอ๋อดูที่ยามจังปลอมอดลวงตัวค้นตัวลายตัวเฮ็ดบาเทนโนยะกอดเทนลาบุยวันพองกอดเทนลาบุยวันผุกกอดเทนลาบุยวันเมาหกร่างตามผีโอญะดวงกล่าวเจ็ดน้ำมือขันปลวกเจ็ดก้อนเจ็ดดวงเจ็ดบุกเจ็ดบงเจ็ดไผ่ตุ้งเยอะเจ็ดไผ่ตุ้งง่ายเจ็ดไผ่ตุ้งน้ำตรงขังตรงดังตรงขาตรงหอดตรงงานจังปลอมอดลวงหกบุญมรุนเป็นดำเพชรตั้งมรุนเป็นเจียวเทียนโพเทียนทองเทียนนองกอดเทียนละพุกกอดเทียนละโมเนื้อกอดเทียนละพังโอนอยันมาเถาเลี้ยงไก่โอนอยันมาไก่เลี้ยงกุ้มเลี้ยงกุ้มเขาสวยเทเขาแกว่งปักเทนักแกว่งมาโดเขาจับปลอยจังเวลไปจังเวลรอเวลเลี้ยงหมอนเรื่องเวลดูการนี้ดูเก่าเอาอันดูเมื่อกี้เอาไปเอาใต้ถงของใต้ดีเวลยาเกื้องกะเวลอยบุญทองยาเกื้องกะเวลอยบุญเมายาเกื้องกะเวลอยบุญผูกยาจังกลอดลงตัวหกเข็มเป็นดวงเป็นไตเป็นน้ำเป็นบางอย่างที่ถงจะบุญทองบุญวันผูกบุญเมาเวรโรคนักดำผีเที่ยวโรคไอ้จับนักเที่ยวโรคไอ้เจ้าเที่ยวใจนักล้อเที่ยวมาเที่ยวลงโยชิมเที่ยวเก่าด้วยขบราหันจนกับการเตรียมยาทดก่อรออ่านได้จังกลอดลงตัวชิมเที่ยวเก่าเก่าไม่ร้อยดอกปอนได้ลงตัวเจ้าถามมาที่หนีถอดทองของนักเก่าวิ่งยังไงอันเทียนถอดเทียนทองเทียนทองบุญทองบุญผูกบุญเมาเอาอันหรือบุกจีหน่อยเจ้าเวรโรคการนั้นตั้งโรคเก่าเอาเท้าถงที่จะห่างหันขบเตรียมยาทดก่อรออ่านได้จังกลอดลงตัวชิมเก่าน้องกับกวนเจ้าเก่าตีบ่ดังกลุ้งกลุ้งออดกลุ้งมาโขหัวไหวหัวมาล้านหกป้องเป็นไหลหัวไหวเป็นเจียวเป็นน้ำหมกเห็ดดินดอกเต็มเลยตั้งมากระทาเจ้าบุญเป็นพังบุญผูกบุญเมาอ้อนที่วิ่งโรมร่างตามที่เถียวบุญเราเต็มกองอันยาเกิ่มกะเวลอยบุญพังยาเกิ่มกะเวลอยบุญผูกยาเกิ่มกะเวลอยบุญเมายาเวลเถียวได้โบนได้จริงฮะตอดต้องงองเกาะเวลดงกามาเลี้ยงเนี่ยบูดอกเจ้าดงบูดงเจ้าเย็นอันเกิ่มมวยปองเอาหน้างวยยาบ้านปลาเจนดาวน่ะดูจางปลาหมอดตรงดูแลตรงตู้ยาตรงตู้ดูละหม้อเดียวตังนาดูยอดผาญางูดูยอดผาญางูยอดผาญาโตญาถักจนดีดีใจลงลงไข่มัดก่ออันเหี้ยวกว้างลงโดยหมูลงลงไข่มาจากกว้างบ้าผางูผางูผาญาโตญาถักดูใจว่านใจเหยียบใจเก็บใจบุยวันบุยมีก้อนหยาเอาไปใจเจ็ดว่านเจ็ดดุเจ็ดบุกเจ็ดบนเจ็ดดังมังขาเจ็ดบิงโนโลจีใจไผ่ดีตู้ถักใจเจ็ดว่านดูจีจังก็หมอดลงมุ่งก่อใกล้ไรก่อเพียบเขมอลาเต่าเขดาวเราจัดเขยอย่างเธอเล่าเล่าเขยทันยะท่าเขยมาจานจานกล้อมอดลงเขยนอตีนะผางูผางูรู้ดักบุ้ยก้นหนอบุ้ยก้นหนอยาอะไรไทยเนี่ยตัวก้อนนอนก้อนนุดตัวดีดังที่ขาเจ็ดว่านเจ็ดอุกเจ็ดบุกเจ็ดวุ้นเจ็ดเพยยะเฉาชาเจ็ดเพยยะตรงยะตั้งตรงน้ำตรงขังตรงบุกตรงก้อนเดียวตรงน้ำตรงขังตรงไงตรงโยเขาไม่เคอขายใบหยันจานกล้อมอดลงผางูงูผางูงูผางูตัวหลังจะยะท่าลอยทะยังหยันเจ้าเฮ้ยยาจานกล้อมอดลงท่าลอยไว้ไม่เอาเลยจี้ยามจางกลอมอดตรงจนดีใจลงกันผาเนี่ยตัวหลักฐานของไข่ไข่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงกบขาเขาต่อยนะเจ้าบุญมีก้อนอยู่นอกยาเลยเธอเนี่ยเอาไงไงนี่นะบุญบุญมีก้อนถ้าเหลือถ้าเลี้ยงมายาเขเขาคอยมาปักเขนะคอยมาดูเขาเจ้าโป้จ่อยจ่องมาเวลดวงกายแล้วเจ้าก็ดวงเก่าไปบุบไปด่าไปยาไปโก้บ่ไม่นี่อะไรจนยาเดียวกุ้งเดียวกุ้งดองโก้จะเจ็ดโคเจ็ดหายนะยาจะเวลหลุยเวลเลี้ยงเวลดวงกามาเลี้ยงอันเจ้าชิ้นโดยกามาเขาด่าให้เจ้าขอบกลางให้เจริญยาทัดก่อรออ่านเนี่ยยาบุญมิ่งก้นดัดทารวยทาเลี้ยงยายว่านใหญ่เงียบเด็กเขียบจะหนาวไอ้ทาตูตาราคอยอ้อมังหมูหนุ่มจีมอ้อมยาจ้างกล้อมอดลวงก้อนยอดผาญังอุกผาญังอู้ยอดผาญังตูญะรักโดยชินโนชินไลชินไวเทนโนญาโออาคาโกกอดเทนตอนนี้เราพุกเอาไม่ไงนี่นะเอาไปนั่งบวชเจ็ดเบื้องดัดตัวหลงเจ็ดเบื้องมากขาหลงก้อน
chùa chạy bị chạy nó chạy đâu chẳng thấy đang ăn uống bự chi chẳng qua mặt lượng bao phải nhà khách khách như tú đã sau vô luôn phụ nhà nó nhà mới bù tha về tha lùi tha liang tha vẫn khổng cho nó chứ thủ mới phạt tôi cái đàn nhà đi hả tha liang nó lùi bữa mới đi là ô ô nó nhà này thấy tôi nè tôi chết quan chết hữu chết bụng chết buông chết trung năm trung khẳng trung ngò trung hang bê kha mấy là chẳng qua mặt lượng chạy qua chạy nhiều việc chạy tôi phụ nhà tha lùi tha liang họ ăn uống bự chi nó ăn chưa hay ăn ơi khi cho chiến phong là chiến bài tha khử ẩn khóa điên cung khử quẩy mưng ngoài đủ mấy họ đi tu thang được chen là công nhân nhà thoát cỏ rõ án bộ thả lưỡi thả liếng thả quý thả miệng vươn vũ đợt tới rùng rùng chơi yên trang phá mọt rùng nhái hoàn dạy kiệp rùng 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 chuộc ẩn nhá tu nhá rạc họ mấy ngày đi là trang phá mọt rùng cho chuộc đưa cho ẩn kể thêm tổ chiến thong thiên hạng dạy bố có thiên là phong nhá họ mấy ngày đi đưa họ biết rằng bộ chết nằm ở gần trường chết con bực nửa nửa chi con cửa bụng con áo tay thuộc khổ máu tay đi tay với bộ hối họ mấy chẳng qua mà trường tới giờ kỹ đến cái đến cúm đến phòng phải cầu cầu lú đầu tu đầu đạt tới nhà tha lùi tha liên nào với vũ đột tới ruộng vũ ruộng tới nhà nhà vũ đất con của nó nhà đây thấy con ngựa cái nào luôn ha nhà tôi không làm không bỏ nhà tôi này thấy đi ạ tôi đi ạ tôi làm người tha liên nào đó mày đang mua hàng cố cho cháu được cái ngục cái ngõ chết tu đầu chân điều cúm điều cùng còn cố chết này là phải chân rồi thay mày thả được cái nhân cố giờ thay người tha liên này nhá tao mày đi ra cho bố có bụng nào phải chứ nữa à cho nó ăn được một chi nó tha lùi tha liên tha bút ở trong bộ đồ cho yên bữa mai đi lại đó đi tôi là có ăn được một chi được cho vui cái này còn phục là hôm nay ngày nấy là bốn phong nhá chuột tú chuột là bốn phong thật tròn chưa tôi còn là chuẩn cập càng hết nhá nhá thật có đó ăn ra giải thổ giải nồi cho bốn phong hỏi nhá họ một bà và chi là nhá thế thổ chết to thì hôm thì bố bốn màu bối nhà chiến điều năm điều khả chiến trung của trung bằng chiến đang chiến khả chiến bị nó đâu chẳng trung của trung quân trung hòa trung hăng có mấy cái này là con băng cùng trên đường theo đi thấy tuấn còn họ thấy đi từ bên trang qua mặt đường chân đi nó khay phang một phang út tôi đặt cách nhau cũng được lọt cho bốn màu nha nhà này thấy là tôi thằng người ta đi ăn nè rồi mấy bốn màu nó nhá này thấy nè kề cơ quẹt phát kề nắp quẹt mà đâu cố cho cô cho chọn mà thằng người ta đi ăn có ăn được một chi ăn chưa khi cho chín bộ lại vài bộ tôi nè với đồ cá má đi ăn nè ai chưa ăn đi cấp bạn ấy nhá ra bộ nhà tôi chín thằng người ta đi ăn nè ông mắc một rồi chi chim lá lại lá hoài quang huy ta vun màu hàng hàng không hàng da thoát cỏ đó ăn cáo cỡ ăn cháo chỉ ta vun màu này nhá trang to mò trường cá luồng luồng bóng đứa lại trang là to la mò là trường chân thị đập đập lỗ đùi lưới đứa mới nhập phật trường giảm đứa mới cuốn kỳ đào ba mới già đần tây mới thấy lì thuộc đứa mới cho bùn thiên đô nha thiên thủ thiên thông thiên hoàng còn thiên là màu còn thiên là phúc còn thiên ta này là phong còn thiên vui quang minh hôm nay ngày đi là minh quân giá giờ con bao tay chỉ lằng nhằng tay chỉ ní là tay chỉ tay cha tay mà tay mỏng tay trung tay tàng ở với dân chỉ đang kiện cả chế loan chưa được ở với dân chiến bự mà chi con bị tay ní là cách tay chỉ tay cha cách tay mà tay mỏng cho bổn thiên nô nhã hòa khả cái ní ở ngay mặt tay tưởng động thiên bị tung giữa tung ấy tung nằm tung khẳng tung họ tung ăn tung bổ tung quan ở ngay chỉ loan con đang quay đang khả này giá họ có tay ní nữa bữa mấy mà đi bữa này là đối cho đối đủ nhà ní liếng mà nhà liếng bò cầu này không bỏ dài dài chỉ ngồi được gia gia chỉ ngồi đợi trí mèn chàng cảm bảo là trắng trắng một đường đối với kiểu mốt quả cây là phép kiểu mốt là cháu kể đào là cha kể giang cái đông đào kể thân cho thầy mà chàng trắng trắng một đường cuốn cho đồ dồ cuốn phù đồ dắt đồ đòn cần chỉ là nhảy tới chết ra đợt mà thế mà gia gia chỉ ngồi bằng cái đấy trí bộ đang đòi quạt chết mình cái gì lần tôi khiển hẳn khi chế với mình cái thánh lần tôi khiển hẳn đánh chế với ngọc cạp căng phát chế với đồn cũ chế với đồn khảo lần tôi khiển hẳn bộ đang cái khung cái bái lần tôi khiển khung bái đã bái con đam bên này bay bông khủng hoảng cái khai với mám con đam bên này bay bông khủng hoảng trung đô mày khai trang lót lòng tôi khiển theo con đam bên này bay bông khủng đường khác mà bảo trung đô khác khiển mọi nó ma đô nó theo đồng tiền chuyện hơi giá đón đạt tân chỉ cho đón tây mà tây màn bữa mày đi trong thuộc trong thọ những ông ấy mặc tung vô tung ngay tung tăng nhân tăng tung tung mang tung đang đô khả đến tây bố thi bộ dù thi con bố thi bộ thi mì nha ngươi mới nói ngày khai ngay chỉ tăng trên khả ngay chỉ bị trên đầu cái đầu trên tảng ó mang mờ nồi đi này đón cho chạy bị chạy nô đón cho chạy đầu chạy tảng đạo chiến mà tăng đoàn này tăng mưa chiến tăng mưa đoàn này mới bảy mươi tám chiến tay cửa bảy tay cửa quân là đang cơ mưa đậu ông nào mới mang người đang mới mang phòng thủ hoa cùng người nha là chẳng có một trận đó là tới như là thầy bị thầy nói đâu cảm giá hai trăm to mọi trường đối giao cho quân kỳ đào hoa giao cho già đất đây cho thầy lì thuốc đốt ra thuộc tiền thủ rung đốt ra thuộc rung ta này thuộc lá có ta là nhóm bằng thủ lý lo đuôi ó giá tổng đó tập và tổng đa mà tu mưa lo gian đi biển chó để bò mưa lo gian đi biển bòi hói đi biển cỏng con bò mưa gian tổng đồng tài đoàn mắc phải tới ní
đang co mà đồng chém tay như cho tay lấy củ lao ăn nè ăn mà đồng chém nè cô mua lấy ra điều mình cho bao điều mình bỏ người giá hỏi điều mình còn con mà mua lấy ra thì tụi mình thể rằng học về tay như nó hay dạ dạ hai chân co mọt luôn mới con kỳ nào quá mới nhà đồng tay mới thấy thì thuộc rồi ta thuộc tiên tổ rung tổ rung rồi làm có ta là nhóm tổng thống như vậy là ba ta là bộ cho vui mi quân hết bề hiến đâu với đầu tặng cho vui vân thong hiến đâu với tặng cho vui vân phục vui vân màu ở đâu ở tặng ở đâu cần mặt ở đâu đâu phối nó ở đâu chân đầu thầy đầu mấy đầu ở đâu ở tài họ ăn được bực chi có ta là nhóm tổng thống như bế là ba ta là bổn thi bổn thiên đâu nha còn thiên là phong là màu là phục lớn ta này là phong chạy hết bề hiến đâu hiến đâu với tặng cho chết mặt năm nó này ta mua chết ta mua nó này mới bảy mất thảm tiếng cây sửa bảy tiếng cây quê bán công đạo ở đâu có mà đâu có đủ ở khủng đồ nhá chán cho một đường đứa giờ đốc bàn tổng thống đi nào mới quân kỳ đã vai lại người ta mới thấy được thuộc rất là tiếng luôn luôn là tất là nhiều một thứ về là bồ đa ta bổ thiên nha vui minh quân nhá hết bình hết đâu hết tàng hết đâu chân đầu thầy đâu mới một cái đầu đâu phải hóa được một chi vui văn phòng vui màu với vui phụ già thì đâu đâu đang ăn chưa nói mà chưa bị cho ăn chứ gì hết bình chạy đâu nào chạy đâu chạy tận nhà bố mày đi nào biết bình nó đâu hết đâu hết tàng nhá hát cảnh có dòng đâu năm mô quan tàu bảy quạt múc lính chân nấu đồng con chắp chân con đồng đồng quần con nâu đâu quan tàu phần này chân đạp đất lục đồ lưới kêu thầy lại đù kêu thầy lại buồn cho bù quan tăng cực tăng tỏ hòa quan băng nha bù lý cho tôi chậm đa này lục đô ô khu thị trần bò phiền kim bùa bí bữa mai đi cơ tuổi lục đục trúc cơ tuổi thủng đất lật cơ tuổi thủng đà nhà ni ó mặt tay tường đường thiên các tung vô tung ngay tung năm tung khẳng tung tăng nhận tăng tung bổ tung quan tung đoàn tung kha ở quả tây chiến tăng kiệt khả chi bình đấu tăng chiến vương điện vương tâu vương tâu và tăng giá thạch bình đấu tăng căng to trọng con trong chân này gật con đây là cho tôi cổ lung đột gất cơ tuổi thủng đột lật vừa đa đây này hết bình hết đâu tăng hoa được một chi đòn vừa mày mà đi vừa đi mà lại đấu chiếc của chạp đấu năm chỉ dừa mỗi bốn năm qua mỗi bàn hàng đuổi thôi năm đi đi năm khác cho trong thực trong thọ họ vui học quay trong nguyên học tiền là cha chào băng nha rung đủ bộ quan băng nha bộ lý nha tôi ở đây quân dương băng lục đô khu thị trấn bò thì chúng tôi vị trí ở du đi dầu lai mai đi dầu biến công tiêu ra ngoài cảm ơn bộ lý chia cho ơi chân đã bắt tôi lấy cho đầy đời chẳng tuổi đã trụ đó chơi ơi chàng này hết đường đâu hết đâu chàng này không bộ lý chia lắm hết đường đó là chi đạo ở bực con như thế đấy bố mày đi lại cho ở mắt bộ lý chia nó ở đi càng to mà trường đưa mới đã hết cả con càng ba càng một chiếc chi mù ơi chiếc kia càng mù chiếc kia càng mù chiếc tỏ mù hết chiếc bóng chiếc giặc mù giờ chiếc khẳng chiếc nằm mù giờ chiếc khẳng chiếc búa đã đưa bữa mày đi này cho bổn thiên nó nha ô a khả cá nè áo ăn được một chiếc đò thế ni là mù ấy ấy con mình chạy mình quên mình rồi hai trang to trường tôi mới mù giờ chiếc kia chiếc kia chiếc kia chiếc tỏ giờ chiếc bóng chiếc giặc giờ chiếc khẳng chiếc nằm giờ chiếc khẳng chiếc búa cả bụi mi con bữa ngay ra con thiêng non con dùng bù hơi ra con khủng non con liếng con đi con lơ bê kem bê màng bê bù bê con bê cày bê mì trong đủ trong nhá con ăn tê ở dùng chứ ni à dạ con thiêng con dùng dạ con khủng con liếng ở thiêng chi ở nua chế vương mương mà đã đủ bù đã đủ bù đủ đã yên mù chưa ra tưởng đó bỏ đôi này hãy đủ ni vương nhá tâm quan đồng cảo bê bù bê đá bê già bê mùn bê mương bên này khả đủ yên được yên nhá yên mà yên mòn mà đường đi con tổ tế cái mọi đường đi tổ tế người cho gian nan à thì đi con thương phường nhớ con thương vụ thương mì thương yêu thương vụ thương đủ cho nha nếu mà đường đi với bốn đêm đầy bảy đêm năm tam đều ứ mà nó tổ tế cái mọi nó tổ tế cho gian nan thì ở thương chi đỉnh phù ở nhớ chi đỉnh con đỉnh cày đỉnh mì đủ để mang long nha ông dừng được cái việc là đường đó bỏ đó là khơi tiền nuôi nhân này ấy này à theo bên mà nó đủ hay con à cái này à lát đường chắc đằng đây là rồi cho mì con băng nha bổ lý vẫn lắng ở lại với khâu mông lục đôi mông chặt thì chẳng bóc kiếm vui họ biết là đường đi là na đường nhận để cho bổ khoan nhà nã đường đi là đường ca tối tới cái can mồi đường đi tối tới cái chó chăn ăn con đửa lên mày con cải ung đứa luôn dục khí chẳng bóc đường đôi nhận để cho rồng rồng bổ khoan nhà lý tây á con kể nè tiếng khi thổi khi rằng thằng thổi khi leng bổ hay bữa ngay giờ con thiếu non con dùng bữa ngay giờ con khổng non con leng con đi con về bê bờ bê con bê bù bê mì bê ăn bê uốn bê đùn bê nhá bê quê bê chóm nhà con thiêng con dùng khủng liêng đạc lúc khịt lẩu nga trông đạc trẻ ngọn trông ngọn cháu lan này đá ca đông buông biển sải chứ nên giờ họ thiêng đoàn con dùng giờ khủng đoàn con liêng giờ chết lắm khá đôi cứ nhá trong con đồng cả bê bù bê đá yên đất yên nhá yên mày yên mò có khi ní đô là đã khen đó con tha
nội hàm trong nội trong quần lá đố lá là kén là đầy kia đầy kén thay kén đầy tòng đầy bòng đầy giang thay khẳng đầy năm thay khăm đầy bùa đầy bùa đầy trống đầy ôm đầy con đầy bù đầy mì ủi mang bướm ai đi đi lại có kêu là kén nó ông dường cái bữa giờ nó là ăn la khả tì hay ăn nhớ kêu chi đừng bùa ăn nhớ chi đừng bùa đầy con thì ủi mang khả nó ăn la khả tì nhân li hay kén kia thôi kia đang khẳng thôi kia đi là đố trang to mọt đường đố bù chia cho ông đủ bù quan bằng nhau bù lý ăn lại ở lại với khâu quan đùa lấy mài quan cài lấy ông đều lông dùng khí nhặt lên bằng cài lại đùng lăng lông lăng lông ra đi qua cần bài với đi mày nhá năm đủ ngày năm đôi năm để chỗ đồ là thiệt thiệt năm chẳng bắt nàng cảm tới với lần thiệt biết bù biết quan biết ủ biết mang biết cày biết bê ăn kể tha mà cày bê ủ mang cho nhá đột đột ăn đột tha bù cày trong nhá đột lại nhớ bài mặt với mới quan mà đã đủ ở nhớ bụt uống trong hàng ở nhớ bụt vang trong chỗ trong chiến ở nhớ tiền nhớ bụt còn chí mà này nhá. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.